Y flwyddyn yw 1980, Geraint Jarman ar y teledu, a'r heddlu'n ymateb i'r ymgyrch losgi tai haf dros Sul y Blodau. John Lennon yn cael ei saethu'n farw, y trwynau coch yn ennill prif grŵp y flwyddyn yn noson mobrwyo Sgrech. Grwpiau newydd ar senglau sain, yn ei plith, roedd ail symudiad o Aberteifi. When eisiau ffurfio grŵp Cymraeg, a penderfynon ni, lot yn gweithio i ffurfio grŵp Saesneg, achos bod ni'n dilyn cerddoriaeth Cymraeg fel ar y pryd o'n i'n licio Meic o Hergest, Wyn yn licio ambell i beth hefyd, sa'n cofio nawr o beth. Wel, fi wastad y diddordeb yn cerddoriaeth, a o'n i eisiau neud rhywbeth o. Mi roedd grwpiau fel Ail Symudiad, Maffia Mr Huws, ac oeddwn ni yn ymolchi onddyn nhw, yr i hwcia lleol, cerddorion arbennig o dda. Does yn san i'r gwbl, o beth yw hyn, la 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 la. Does yn san i'r gwbl. Rwy'n tipyn o fenter ar y dechrau, achos gaethon ni'n ffurfio ffrach yn 81, a fe ni'n gweud recordio Ail Symudiad a grwpiau eraill. A wedyn, yr holl arian ni'n neud trwy raglenni teledu fel Ail Symudiad, wedyn ni'n rhoi'r arian mewn i sefydlu, i dechrau studio i ddechrau, a wrth gwrs y label ffrach yn mewn. Bydd ddim byd lleol, bydd ddim lot o grwpiau ar y pryd, bydd ddim byd lleol fel cefnogaeth i ti fel bands eraill yn wared ati neu beth bynnag, ni yw'r unig band am beth i flwyddyn. Aelwyd yr urdd crymych a grwpiau ifanc yn dechrau ffurfio. Rwy eisiau bod mewn band rock and roll y meddai can Edward Aich, siarc o leia hanner cant o bobl ifanc yng Nghymych. Beth oedd pwrpas yr ysgol rock? Dyma Jim o'r wrc. Wel, i bobl ifanc yn cael cyfle i cwrdd â bobl sy'n wario mewn grwpiau, a i cael cyfle i ware, a posib dechrau mwy o diddordeb gyda nhw yn y byd roc Cymraeg. Dath lot o bethau at ei gili, achos ddim spel fawr ar ôl ni dechrau. Dechreuodd Rocyn, so oedd y gyd yn yr un pryd, a wrth gwrs Malcolm Neon, dechreuodd fel wyt ti 2 flynedd ar ôl ni, a oedd e'n help mawr i ni ar y dechrau. Sa'n gwybod Malcolm yn gwrando John Fox Ultravox. Mae barn pendant efo'r ail grwpiau Cymraeg ar y pryd, ond eto oedd e'n Malcolm o flaen Anhrefn, gyd o grwpiau ffrad oedd e'n byw reit ar y dechrau. A wyn i am wneud rhywbeth yn y Cymraeg. So dechreuais i wario synthesizer a bynnes i 4-track. A wedyn wneud swnau a recordo. What a one-man band, mae tape recorders oedd y gyd yn cot hir, Tymod, o'n i jyst yn meddwl, yes, yw rhywun Aberteifi, like ar y teli, right? Yn beth o'n i'n ffili deall, bod bobl yn gweud, why are you singing in Welsh? O'n i'n beth yn cael y problem na'n Lloegr, achos oedd y Saeson yn deall pan o'n i'n canu'n Gymraeg, achos o'n nhw'n falch i weld bod yr iaith Gymraeg yn fyw. Problem oedd gyda ni, hyd yn oed canol yr 80au, with ware llefydd fel, dwi'n cofio waren Dinas Mawddwy neu rwle, reit? 4 o bobl yn troi lan. Ti'n meddwl pwy oedd y 4 ni? Y cyrff, reit? Sa'n prynu trowsus, sa'n prynu Rhys. Rwy'n
gwario meddwch nos beth yn ennill mewn mis. Geiriau? Geiriau popeth i fi. Na beth yw'n stoc yn trade fi, mae tunes, just, ti'n modd, jazz yw music i fi. Pan ddechreuodd Datblygu, mi oedd yn anfon tapiau yn reoledd at o'n i yn Radio Cymru. A wy'n cofio cwmpa mas o fwy nag unwaith. Oherwydd yn amarodrwydd i, fel cynhyrchydd, i chwarae nhw ar yr unig raglen gyda ni mewn gwirionedd, sef raglen Boris Arwn. Yn hymna di ar y pryd, a wy'n fodlon o hyd cadw at hynny, yn yr hinsawdd o gyda ni ar y pryd. Bod i stwff nhw mor, ddim gyfyd avant-garde, ond yn sicr mi oedd hi yn bell iawn o berthyn i'r mainstream o ganu pop. Sa'n barnu'r boi, sa'n meddwl oedd yn barnu ni, ond jyst meddwl, hold on, beth sy'n mynd mlaen mynd hyn nawr? Sa'n meddwl oedd yn gallu deall y dylanwadau wydd arno ni. Ar ôl cael ei warer John Peel, gaethon ni lot o sylw o Lloegr. Ie, falle bod ni'n cael ein gwerthfawrogi mwy yn Lloegr yn y Cymru. Falle bod y Cymru ddim licio'r ffordd mae David yn wastod yn rhoi hard time iddyn nhw. I definitely remember Datblygu. Dave got up with the Gorkas the other night and I thought he was really wicked. I thought he was excellent. You know, he might have been stumbling around drunk, but he totally had presence. Y grŵp Datblygu yn cyrraedd Newcastle ar y tiwb ar ddiwedd yr 80au, yn union fel roedd yr Anhrefn i'w wneud eto. Ond nôl ar ddechrau'r 80au, Rhys Mwyn a'i grŵp oedd llefarwyr y Don newydd. Oedd hogyn ifanc yn byw yn Llanfacreinion, ardal lle sa ddim byd yn digwydd, lle sa ddim syniad o gwbl am ddiwylliant Cymraeg tu hwnt i'r ffermwyr ifanc a'r capeli a'r steddfodau. Dwi'n yn nocyn a dwi'n yn critisisio yna, ond beth dwi'n dweud ydy, i rhywun fel fi, doedd y Gymraeg ddim yn rhywiol, doedd o ddim yn hwyl, a doedd ni ddim rili'n cael llawer i wneud efo fan. Yn y cyfamser, yn resolfen ger Castell Nedd. Y ban Cymraeg! O'n i'n chwarae yn Castell Nedd yn y tafarnau a'r clwbs. A wedyn o'n i'n chwarae lan yn Ystrygynlais, da grŵp enw Vortex, a oedd prif aelodau hwnna yn Richard Morris. A beth oedd digwydd yma oedd Geraint, Williams a Gary Melville do lan i ni rôl y gig a gofyn sy'n ni'n hoffi chwarae'n Cymraeg. To wnaethon nhw wedi yn syth, wnaethon nhw stop o warin Saesneg yn syth a troi mewn i Rhys. Mi o'n nhw'n sioe yn wir ystyr y gair. Ac dwi'n credu bod eu cyfraniad nhw yn un mawr iawn i'r byd pop. Oedd yn ddiddorol bod nhw wedi ailffurfio ar gyfer Steddfod blwyddyn diwetha. Doedd y grwpiau heavy metal ddim yn bethau cyffredin iawn yng Nghymru. A dal ddim, dwi'n meddwl. Oedd Rhys yn llanw bwlch oedd angen ei lenwi. Oedd nhw'n ffantastig. Yn enwedig Scott. Oedd ddim cymaint o grwpiau wedyn pryd dechreuon ni, oedd yn neud yr un fath o bethau'r stage o'n i moyn neud. So yn credu oedd yn rhywbeth, o'n i gyd moyn neud rhywbeth yn wahanol i bod mwy proffesiynol. Ddim i fod i ddigwydd a deud y gwir, nath ddim ati o fwriad i ddechrau grŵp o'r enw Bando. Caryl, wel, ond jyst rhaid i mi briodi ddi.
Na, o'n i'n gallu gweld, dyddiau cynnar o cyfarfod Caryl, o'n i'n gallu gweld bod ganddi dalent arbennig. Mi oedden ni'n byw yn Ffynnon Groer o'r pryd, ac yn byw mewn nhw hen fwthyn, hen fwthyn, a walia fel hyn, felly oedd y silff y ffenestr fel yna. Ac pan oedd hi'n ifanc iawn, oedd hi'n mynd tu ôl i'r llenni, ydych chi, a defnyddio silff y ffenestr fel llwyfan, ac oedd rhaid i mi ddeud, and now, ladies and gentlemen, Caryl Parry Jones. Roedd pethau newid. Esiampl o hyn oedd y grŵp Hergest. Wedi chwalu erbyn hyn, ffurfiodd yr aelodau gwahanol grwpiau roc. Derek Brown ar acaracwyr, Geraint Davies ar newyddion, a Delwyn Siôn, Omega. 1981, a diwedd y daith i'r arloeswyr Edward H. Davies. Dechrau'r daith priodasol i Diana, Ddywysog Cymru, y grŵp Jeep yn rhoi'r ffidil yn y to, ac endaf Emlyn yn rhyddhau ei recod ola, Dawnsion Ara. Roedd y cylchgrawn boblogaidd Sgrech wedi mentro i greu noson o brwyo flynyddol i'r byd pop Cymraeg. Datblygiad pwysig i'r cantorion, yn ogystal â'r gynulleidfa. A mi oedd y gynulleidfa carhan allweddol yn hynny, oedd pob yn pydleisio. Oedd y trefniadau'n cychwyn tua mis Hydref. Oedd nosweithio Sgrech gyntaf yn nosweithio da. Glyn Tom a Sgrech di creu buzz yn y sîn Cymraeg amser yna, a dydy'r buzz yna i fi erioed di bod yr fath. Cos amser yna oedden ni'n cael miloedd o Gymru Cymraeg a Cymru Saesneg hefyd. Fi sy'n mynd i canu nawr o Diawled, come on Ar y Huws San Michel, mae Chris yn yr awen, a mae'r gwanwyn yn troi di ar had. Oedd nes weithio Sgrech, oedd o jyst fydda môr o wyneba. Jyst yn mynd yn ôl i'r pellter i'r twllwch yn y cefn. Ac oedd pawb, a oedd hyn yn rhywbeth pwysig am y cyfnod hefyd, oedd pawb yn y gynulleidfa ac yn y bandiau hefyd. Jyst yn cefnogi bob un dim. Oedd llais Rhiannon yn rhywbeth unique o'n i'n meddwl. Ac ella wneith Rhiannon i'n myndio fi dweud hyn. Ond pan nes i glwad y gynta, ogyn ifanc o'n i'n i'n licio Joe Cocker oedd, o'n i'n meddwl, bob tro ni'n gwrando ar Joe Cocker. Ond dwi wrth y modd efo Joe Cocker o'n. Mae yna rhywbeth yn llais Rhiannon sy'n unique. Dwi'n meddwl oedd hi'n perfformio'n gret hefyd. Yn y cyfamser y Methesda, Swn i'n meddwl, ar gyfer tylydd, mae'r pentra bach yma wedi creu mwy o fandia. Per head, licio fi, na unrhyw dre arall, Brydain, os ni'n meddwl. Be dwi'n meddwl ydy, ar un adag oedd y chwaral yn brysur iawn. Dyn oedd, o'ch ti gadael ysgol, o'ch ti'n mynd i weithio. Os a ddim gwaith di bod ynnes ers dipyn mewn lot o lefydd fatha Bethesda, anodd iawn gael gwaith. Wedyn, ti'n dieddol o fynd at rhywbeth arall, ni? Benderfyna ni'n diwedd bod rhaid i ni gwneud rhywbeth ar ôl ysgol, lle. Oedd lot o'n ni ddim yn teip sy'n fynd i'r coleg rwysyd. Sa'n ni ddim medru mynd i'r coleg, dwi'n meddwl, ond am ryw reswm yn naturiol, benderfyna ni'n mynd am music, lle.
y dylanwadau oedd, wel, heavy metal, Thin Lizzy, Status Quo, Gary Glitter. Be oedd Maffia yn trio wneud oedd creu scene, creu'r buzz yma, a oedden ni eisiau chwarae dda yn y gig lle, yn gerddorol. A'r trwynen chwythu am y tro ola. Rhyfel yn dechrau yn y Falklands. Diwedd y daith i'r grŵp Bando yn ogystal â'r grwpiau chwarteri 1 a gyngylion Stanley. Ar gan I Gymru oedd hon gan Geraint Lovgreen am Myrddin ap Dafydd. Roedd hi'n gyfnod cychwyn fanzines Cymraeg, fel gwnaeth Geraint Williams o Gwmtawe. Oedd e'n just rhan o cyfnod lle oedd pawb yn gallu gwneud unrhyw beth, fel o'n i'n gallu rhoi newyddion mas. A oedd hwnna mewn ffordd yn beth newydd ar y sîn Gymraeg, agos o ti moyn rhoi gwybodaeth I bobl, a nid jyst pobl a'i rieni oedd yn prynu y Cymro gwed. Grŵp arbrofol iawn y cyfnod oedd y Brodyr. Lot o ddylanwadau, bod dim o jazz, I music o Africa, ag o'r Dwyr Empell. Wedyn cymysgedd, mae'n siŵr, o pethau felly, oedden ni wedi reid at ei gilydd, mae'n siŵr, rhyw cymysgedd rhyfedd iawn o math o bethau. Cwrddais I a'r Brodyr yn Steddfod Llangefni, 84 dwi'n credu oedd e, a o'n i'n meddwl rhywbeth wahanol, grŵp proffesiynol iawn I gymaru a beth wedi'i biti amser ni. Oedden nhw'n gwneud fatha lot o samplio cyn I samplers dod ar gael, os ti'n gwrando ar eich set cyntaf, yna lot o bits o pobl yn canu opera a bethau, a oedden nhw'n gwneud efo bits o tap a bethau, oedd yn really exciting be o'n nhw'n gwneud. Oedden ni'n mynd I fyny at nhw I Gaer, ti'n gwneud nhw studio, 4 track. Oedden nhw'n gwneud pethau mwy exciting yn ei bedroom na be oedd bobl yn gwneud mewn studios mawr, ti'n gwneud. Efallai bod ni dipyn bach o flaen yn amser. A diwedd grŵp Rhiannon Tomos, fel yr oedd hi I ail symudiad dros dro. Bethesda yn llawn I rwy lwyddiannus Pesda Roc, a ECND yn protestio yn erbyn y taflegryn Cruise yn Greenham. Mae Badwr yn y tŷ, watchan y hun, mae Badwr yn y tŷ. Grŵp arroddodd wen I ddilynwyr pop y cyfnod oedd y Ficar. Oedd pobl yn i'n ffrindiau yn ysgol un a llall ac o'n I wastad yn sôn am gael bod mewn grŵp a bod dim felly. Wedyn nathon ni gael at yn gilydd ag ffurfio y Ficar. Ag ffeindio drummer a ffeindio Gwyl John yn rhan Gemrhyw Fys yn rhan chwarae saxophone a dyna fi. Felly wedyn a we.
cofio yn iawn gwasio disga dawn a gweld Dyniadon yn mynd, dwi'n meddwl na drwy Caerdydd neu Abertawe neu ar gefn lori yn chwarae offeryna pres. A felly ni'n meddwl, mae hynna waci, so ni'n mynd i cael chydig bach o hynna. Ar ddisg darlun gyntaf Gymraeg gan Ray Jones. Diwedd y daith i'r grŵp lliwgar ceffyl pren, dechrau streic fawr y glowyr, a Steve Eaves yn casglu caneuon ar gyfer llyfr arbennig. Diwedd ambell yrfa, dechrau i'r rhai. Welsh mae'r Anhrefn, mae'n dda cadw weld i gartref yr hyn. O'n i wedi bod yn potio gyda sgwennu a canu am yn hunan y phethau ers o'n i'n eitha ifanc gyda'r ysgol mewn gwirionedd. Ond o'n i ddim yn disgwyl wneud unrhyw beth ohono fe i ddweud y gwir. Nath hwnna ddigwydd yn naturiol drwsyd a dwi ddim yn siŵr sut. Does neb yn sicr o'r gwir, pa ham i ti ddim a thorri mor glir. O mae rhai wedi sôn fod y cwm yn rhy gil i bachgen fel Sion. Ond wyt ti'n cofio'r tro ar lyfrau'r glo, yn sgathru ein gliniau o'r ddringo am y gorau. O la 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 la. Uchafbwynt 1955 hebos oedd grwpiau Cymraeg yn dod at ei gilydd i godi arian tuag at helpu treeniaid yn Ethiopia. Nath pawb ddod at ei gilydd, a oedd na ymdimlad o aneliad yr un peth. Dim ond yn i'w, oedd na eitha trawstoriad yna, pobl o bod yn cynrychioli pob math, pob stael o gerddoriaeth yn bodoli yn Nghymru ar y pryd. Fi'n credu oedd e fel sylfent yn eitha llwyddiannus i'r wir. Undod mewn can i'r byd pop Cymraeg yn 1985, ond roedd y ddegawd nesaf i ffrwydro'r cyfan. Ac mi fydd y Felin Bop ola ym mhen pythefnos.